laih dơ̆ng kơ abih bang tar ƀar mơnuih hơdip lŏn tăp ngư. Yua anŭn ră anai mĕt wa, kơ tơlơi ih ƀuh laih, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai pă anih nao pă anih dŏ. Hăng arăng ƀu wơr ôh kơ lŏn čar, anih lŏn ala, hmua pơdai sang anŏ kơnung djuai kơ ta pô. Yua anŭn ră anai Yuan ƀing phung roh anai lĕ ñu hil pơmă, ñu hil nač. Tơdah ih đuaĭ čar arăng, kơnơ̆ng ih tơlơi buih ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng, ih prăk čem sang anŏ, ngă sang. Laih dơ̆ng ñu ƀu hil kơ ih ôh. Yua anŭn ñu bơni kơ ih. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ ih ƀu djơ̆ mă bruă kơđi čar ôh, ih ngă bruă kơ tơlơi hơdip ƀơ̆ng huă đôč. Yua anŭn ta tui hơnai lĕ ƀing ñu čih ñu iâu anŭn báo anŭn an ninh thủ đô. Kâo kiăng răk brơi tơ ih ƀuh klă. Kơ online. Bruă rơwe, mưč mač kơ ană ƀôn sang ta. Bruă anai tơ ñu ih thâo mĕt wa. Tui kơ mơi kiăng pơdah tơ ih ƀuh klă anai. Ƀing ñu thâo. Ră kơ mĕt wa ayŏng adơi ta anŭn ñu thâo. Kơ abih bang kơ bruă ngă. Anŭn akŏ ñu lĕ nhà nước Đêga. Brơi tơ ih ƀuh. Mơi pơdah laih dơ̆ng črang. Brơi tŭm klôm tơ ih thâo. Ră kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ruă rơwe đưm đă ră hlâo dih, ñu mưč mač. Kơ ơi khua ta wia mơthom kơ kơsô. Ñu lĕ abih bang bruă wia mơthom kơ kơsô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, laih dơ̆ng mơnuih ƀu thâo hră ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi pơmĭn ñu kơnah hơdră hiư̆m pă, ñu dưi kiăng xâm nhập pơ anih čar Mi dih, kiăng pơrngă hĭ, pơdjai hĭ ơi khua ta. Ih thâo sơkai, gah kring mơi, Hùng Lâm, anăn ñu, anăn mơnă ñu mơ̆ anh. Ñu lĕ mơ̆ng miền Bắc, ñu dŏ trŭn pơ anih, công tác pơ anih Tây Nguyên, gah anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn ñu lĕ mă mơ̆ng thŭn 2020. Ñu lĕ Đêga mất tích tan tành, ƀu hmâo tui ñu tui thành công. Ƀu hmâo đất nước Đêga dơ̆ng tah ñu lĕ. Ñu tuyên bố anŭn mơ̆ng thŭn kơ ta thâo, ñu tuyên bố ñu mă 2019. Ñu pơdah ñu họp djăp lơi. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar Tây Nguyên ƀu hmâo đất nước Đêga dơ̆ng tah. Đảo Đêga kăn hmâo lơi. Tui anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu soh. Yuan pia sai lầm tui ñu pô. Anŭn ñu lĕ đảo Đêga, lĕ ƀu hmâo Đêga. Hiư̆m pă lĕ. Ră anai hăng lĕ ƀing Yuan ñu hơdip lĕ. Ih ƀuh, kơ lĕ. Ră anai ƀing Yuan ñu hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô ñu hơdip kơ lĕ. Ƀôn sang ta pô tuh jia kơ tơ ñu. Ƀôn sang ta pô yơh. Ñu mă sĭ lŏn ala, ih ƀuh yơh. Ră anai Đêga ta pô mơ̆ pơdah đĭ kơ tơlơi soh kơ ñu rĭm rĭm mơ̆, ră anai. Yua anŭn anai kâo kiăng răk brơi tơ ih ƀiă, kơ tơlơi Yuan, ih thâo. Anai ñu lĕ anŭn tơlơi pơhing pŏk, hla pŏk mơ̆ng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hla pŏk anai lĕ, ñu iâu anŭn báo thủ đô an ninh. Gah tơtư̆ ñu lĕ pơdah kơ tơlơi anai mơ̆ng online. Ñu lĕ anai tổ chức Đêga Cao Nguyên. Đêga laih dơ̆ng là một tổ chức tỉnh của người dân tộc thiểu số của bản địa tại vùng đất Tây Nguyên, Việt Nam. Ih ƀuh ñu thâo klă vùng đất Tây Nguyên Việt Nam. Laih dơ̆ng ƀơi anŭn dơ̆ng với ý tưởng ly khai khu vực các sắc tộc thiểu số Tây Nguyên thành một quốc gia riêng rẽ độc lập do ông ñu lĕ Y Duen Buôn Dap làm chủ tịch lãnh đạo. Ih ƀuh yơh. Ñu hyu tih djăp mơnuih yơh, tăm tih lĕ ñu mưč kơ wia mơthom hil lĕ wia mơthom gơ̆ yơh ñu lĕ. Ngă khua prŏng kơ abih bang. Hơnai hiư̆m pă. Ñu lĕ Y Duen dơ̆ng yơh. Tui hlơi lĕ tăk djơ̆ bruă kơ Đêga anŭn tăm lĕ ñu hil tui ñu lĕ Y Duen. Djă akŏ anai yơh. Lãnh đạo ñu lĕ. Cho đến nay, nhà nước này chưa nhận được sự thừa nhận của Liên Hợp Quốc và chính sách thể của chủ quyền trên thế giới. Ñu lĕ mơ̆ng lŏn ala anai, ñu lĕ arăng ka ƀu thâo tŭ ư ôh. Lŏn ala tăp ngư. Laih dơ̆ng Liên Hợp Quốc ka thâo krăn kơ ană ƀôn sang, ih ƀuh ñu mơdĕč mơta. Tơlơi anai ñu phrâo čih anai. Ñu phrâo čih ñu kiăng pơdah kơ ană ƀôn sang ta hlơi lăng, ƀơi ñu yua báo online anŭn ƀuh. Ñu mưč dơ̆ng ta, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi dih hlơi thâo, laih bruă rơwe. Kiăng tơlơi kih kal, tơlơi phiăn ană mơnuih tăm ñu mă, kơ tơlơi mơsĕ ñu mă Y Duen Buôn Dap anai yơh. Y Duen Buôn Dap kơ anŭn tơlơi kơ bruă kơ kơnơ̆ng tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng kơnơ̆ng hiăp thưr, djru kơ ană ƀôn sang, tơlơi soh ƀing Yuan anai đôč, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu lĕ Y Duen lĕ pô lãnh đạo, ih ƀuh yơh. Ñu ngă kơ anai. Tơlơi lãnh đạo, ƀu lãnh đạo kơ yua ñu pô brơi, ih ƀuh yơh. Gơ̆ pô kơ kăn tự xưng lĕ mơ̆ kâo kiă kriê. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ thơ mĕt wa ayŏng adơi ih lăng ih hiăp yơh. Hăng mă kơ anai. Gơ̆ kăn lĕ lĕ kâo ih khua abih bang. Anai ñu hơdưm mơ̆ gơ̆ mĕt wa. Ñu pơđĭ brơi, ih ƀuh yơh. Tam ak mơ̆ mơ̆n yơh. Tơdah tui hĭ ñu mă đĭ, pơđĭ brơi tơ anai. Ñu lĕ anŭn, Y Duen Buôn Dap ñu là làm chủ tịch, ñu là lãnh đạo, ih ƀuh yơh. Chủ tịch lãnh đạo mơ̆ prŏng sĕ dah pơ Mi tih ñu iâu tổng thống jing. Kiăng tui ñu lĕ anŭn. Anŭn, ƀing tơlơi gah ƀing Yuan ñu mưč kơ ta sa mơnuih, mưč tơ dua lĕ kơ ñu huĭ. Anŭn kâo kiăng răk brơi kơ yŭ dơ̆ng lĕ kơ tơlơi anai anai. Theo báo An ninh Thủ đô, tổ chức này được sự hỗ trợ của tổ chức Quỹ Người Thượng. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo mơ̆ Quỹ Người Thượng, hiư̆m pă Quỹ Người Thượng mơ̆ pă mă. Ƀing tơm ƀing čar Mi tač ngă tar ƀar lŏn ala ră thâo hluh kơ ană ƀôn sang ră ƀuh laih. Mơ̆ng pă biă quỹ anai. Ƀuh pơhiăp kơ quỹ ta lĕ ngăn. Ngăn kiăng djru ƀing tơnap tap. Mơ̆ng pă hmâo anai. Prăng nao ta djai mơ̆ hŏ. Mi nao ta djai mơ̆. Lu ƀing ñu nao quỹ anŭn, mă arăng mă tơm ñu pơƀut, arăng pơƀut, arăng kiăng prăp met. Djru kơ ană ƀôn sang ta. Ñu iâu Quỹ Người Thượng, tổ chức Quỹ Người Thượng, ñu iâu ih ƀuh yơh. Là một tổ chức xưng là, tự xưng ñu lĕ là chính phủ lưu vong của người Tây Nguyên. Chính phủ này thành lập tại Hoa Kỳ. Trước đó, do ông Kok Ksor là một người thuộc tổ chức FULRO trước đây. Laih dơ̆ng ñu là đứng đầu tổ chức này đã tiến hành một số chiến dịch biểu tình, phát tán tài liệu với các nội dung tuyên truyền như là hoạt động chống phá, bao gồm tuyên truyền lôi kéo người dân, kích động ñu lĕ ƀuh yơh. Ñu lĕ wia mơ̆t hŏm kơ lôi kéo người dân. Wia mơ̆t hŏm kơ yơh ñu lĕ yua hmâo quỹ anai yơh. Tui pơkơdơ̆ng bruă mơ̆ng rơnŭk hrô tih, ñu mă rơnŭk hrô tih, mă rơnŭk anai yơh. Ñu lĕ hiư̆m pă soh tơlơi phiăn tơ ñu. Ta mă bruă ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ tơlơi anai lĕ jing chống phá tơ ñu. Anŭn anai tơdah ta kiăng tơña pơñen kơ ñu mĕt wa, ană plơi pla. Chống phá. Hiư̆m pă tơlơi chống phá. Ta hmâo mơ̆ phao kơtuang. Ƀuh yơh ta tuh pơphao, sar pơphao. Ta nao pơnah tơ ñu. Chống phá. Ih ƀuh yơh hă. Ta nao prai sang anŏ ñu hă. Ta hmâo prai sang anŏ ñu. Ƀing ñu mĕt wa. Mơ̆ng trŭn mơ̆ng Hà Nội tih, nao čăm piêng tui kâo pô, kâo ruai, kâo lĕ, nao kâo săč mĕt kâo čưng kâo pô. 2004. Ñu nao pơ sang kâo tăm nao đah pơmăng kâo lĕ nao čăm piêng nao. Anŭn abih, sang anŏ ruh, sang anŏ kâo tăm yơh. Nao mă kâo pơ sang. Mă kâo mơsĕ, mă apui mơnŭ tăm ñu mă kâo. 8 mông mlam ñu mă. Ih ƀuh, tơlơi anŭn ñu ngă. Ñu ih nao chống phá tăm yơh. Pơ ih dŏ pơ sang anŏ ih ƀuh hmâo kơnơ̆ng mơguah. Pơ sang, mơguah, ih dŏ pơ sang tlam, nao pơ hma. Mơguah pơ sang tlam pơ hma, mơguah pơ sang tlam pơ hma, nao mă tơlơi phui ƀơ̆ng čem mơguah tlam. Kơnơ̆ng ta phui ƀơ̆ng đôč ta ƀu thâo bruă kơ tơ yơh. Ih kơnơ̆ng đaŏ, laih dơ̆ng ih hiăp hăng tơlơi geh găl, ñu hil yơh. Ñu lĕ kâo hiư̆m pă, ñu lĕ kâo pơ plơi ƀing an ninh, đơ nao. Huyện Phú Thiện, ñu lĕ kâo lĕ ñu hiăp kâo mơnuih thủ lĩnh, ñu lĕ kâo, ih ƀuh. Thủ lĩnh hmâo anet ôh anai kiăng tơ pơhiăp tơlơi ñu iâu thủ lĩnh anŭn. Ñu hil pơmă, ñu lĕ anai nao mơ̆ng hmâo mă mă lư anai rơngai yơh, ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi hoạt động tơtai ñu lĕ. Yua anŭn. Tơlơi anŭn ƀu hmâo pha riat tơlơi ƀâo ñu čih anai, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta hơdră kơ ñu, mŭč mač kơ mĕt wa ayŏng adơi ta abih bang bruă ñu huĭ pơmă. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing. Kơnơ̆ng ñu čŏp tih, čŏp tih. Hlơi pơtăk ñu anăn anai, ñu lĕ ta khua tăm yơh. Hlơi ƀuah kơ ñu bruă ƀu djơ̆ anŭn, ñu lĕ ta pơtao, ih ƀuh yơh. Tui anŭn lĕ mă kơ anai, anŭn, Y Duen Buôn Dap anŭn. Lĕ kơ chủ tịch tăm ñu lĕ ƀuh yơh. Tah anŭn mơi ta lĕ, ta anŭn tui hloi anŭn chủ tịch tŭ, khua tŭ, yua lŏn ala ta pô. Ƀu djơ̆ chủ tịch. Ta lĕ khua ƀơi anŭn ta lĕ wai lăng lŏn ala pơ Hà Nội ñu tih ôh anai. Hlâo tih wia mơthŏm tŭ tip ñu lĕ wia mơthŏm kơ. Pơ anai wia mơthŏm kơ djai laih ñu prai tăm wia mơthŏm lĕ tăm ană kơ, ñu prai hiư̆m pă. Anai dơ̆ng ñu ngă Duen tơ yơh. Kơ̆t ñu hil kơ Duen anai ƀuh, ñu hil kơ Duen lĕ pơdah kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng kiăng anŭn ană plơi pla ta dơ̆ng anai dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng răng. Ñu lĕ Y Duen tăm yơh, pơtrŭn kơ bruă tơlơi ur krao. Mă lŏn ala, ƀơi ƀôn Khit, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ƀơi xã huyện Cư M'gar. Ƀôn Trăp. Ñu tuh kơ Duen yơh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh kơ hơdră mơ̆n anŭn ñu pô yơh. Ƀơ̆ng lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Ñu pô yơh. Pơgŏ kơ ană ƀôn sang ur krao anai yơh. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai kâo kiăng răk lŏm ta, ta ƀuh anŭn hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kâo mơi đŭng asăp, ruă ruê, hăng tơlơi pơhing grăp hrơi. Brơi ta ih ƀuh lăng pơñen, dah hlâo ta čơtui, hlâo ta čơmư̆. Ta khŏm lăng pơñen, ƀuh pơklă kah, ta thâo ruă ruê. Ră anai hă anai ñu hil, ƀu djơ̆ riêng hil kơ čô Y Duen Ƀuôn Dap anai ôh. Hil lu lu mơnuih pơkŏn. Lĕ wơ̆t kơ mơi pô, lĕ wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta hlơi ƀu mŭt kơ tơpul ñu ñu hil yơh. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing. Ñu lĕ Liên Hợp Quốc ka ƀu chấp nhận ôh, Liên Hợp Quốc ƀu chấp nhận, ƀu chấp nhận ñu thâo mơ̆, ñu lĕ tổ chức anŭn tổ chức pơ tại Hoa Kỳ. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Yua ih lăng anai ñu lĕ anŭn, chính phủ anai được ñu lĕ thành lập tại Hoa Kỳ. Ñu thâo thành lập tại Hoa Kỳ. Ñu pô mơ̆ thâo anai yơh. Ñu pô ƀuh. Hơdră anai lĕ yua ông Kơk-Ksor cầm đầu. Trước tiên, trước đó ñu lĕ ƀuh yơh. Jing hơdră anai lĕ pih păng kơ djai laih, viêm thông kơ pơdai laih bruă ngă. Laih dơ̆ng ñu hmâo lu tui lu, lu tui dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta yơh. Anai yơh. Anŭn yơh ta hơ̆k mơak kơ pih păng bruă anŭn ñu ta huĭ, ñu ta rŭng răng pơmă kơ lŏn ala ta či hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ñu prŏng lĕ tơl đŭt, ñu ngă tơl abih pran ñu.